Театрӗ хӑйӗн спектаклӗсемпе ялсенчи клубсене, ача сачӗсемпе шкулсене час-часах тухса ҫӳрет. Халӗ гастрольсем хӑтлӑрах та пулӗҫ. Театра ҫӗнӗ автобус пачӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫуллахи отпуск хыҫҫӑн ӗҫе пикенчӗ. Ҫак пухура ҫитес сезонти плансемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑнах хӗрӳ ӗҫ пуҫланӗ. Режиссерсемпе артистсемшӗн, художниксемпе ҫӗвӗҫсемшӗн ҫеҫ мар, кунта вӑй хуракан строительсемшӗн те. Театр кӗрлесе ӗҫ пырать. Питӗ пысӑк ремонтсем пыраҫҫӗ паян. Сценӑсене улӑштаратпӑр, зданине те ҫӗнӗлететпӗр. Строительсем кунта чӳк уйӑхӗчченех пулӗҫ. Эппин, артистсен хӑйсен спектаклӗсене ытларах театр тулашӗнче выляма тивӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ытти чухне те ялсемпе ытти регионсене сахал мар тухса ҫӳрет. Кӑҫал пирӗн планпа эпир Мускава ҫитсе курасшӑн. Мускава тенӗрен эпир кашни уйӑхра тенӗ пекех кайкаласа килетпӗр. Халь пирӗн спектакльсем пур пике пире курчӗҫ, палӑртрӗҫ тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пек чӗнсе илеҫҫӗ те питӗ хаваслӑ. Гонорарсене питӗ пысӑк тесе каламалла. Пӗр спектакльшӗн 200 пин вӑл пирӗншӗн лайӑх тесе калас килет. Тата ӗнтӗ эпир планпа кӑҫал Питӗр хулине кайса курасшӑн. Халӗ инҫе ҫул та хӑратмасть вӗсене. Ҫӗнӗ сезон тӗлне килнӗ автобус ӑшӑ та меллӗ те. Пӗрре-пӗрре пирӗнпе ларса пырӑр-ха. Инҫе ҫула кайма питӗ лайӑх. Комфортабельный автобус. Питӗ лайӑх. Пирӗншӗн вӑл пире пӗчӗккӗн те пӗчӗккӗ кирлӗ мар. Пире именно ҫакӑн пекки кирлӗ пулса.